itulah nan dikecek di Minangkabau tu. Ya. Gitu kan? Nagari bapangulu, luak barajo. Barajo. Kampuang ba nan tuo. Kampuang nan tuo. Rumah batungganai. Rumah tungganai. Ha, kajilah fungsinyo ciek-ciek. Iya, iya. Luar biaso tu. Yang dikatokan nagari bapangulu tu, kampuang ba nan tuo, rumah batungganai, luak barajo. Luak barajo. Iyo. Jadi, kalau mangecek masalah rajo, kito nan kito tahu, ya. Ya. Dari niniak-niniak kito, ndak ado rajo ko bukan kekuasaan seperti kerajaan. Iya. Nan ado di Minangkabau tu, rajo tu tigo. Nan tigo tu, Mak. Pertamo rajo adaik, nan kaduo rajo ibadaik. Ibadaik. Ha, di ateh rajo adaik, rajo ibadaik. Iya. Ha? Ha, itulah nyo, dang tuanku. Rajo semuanya. Gitu kan? Tapi putuihnyo tadi itu tatap juo di bundo kanduang. Di bundo kanduang, Mak. Gitu kan? Nah, sinanlah fungsi bundo kanduang tu sabagai limpapeh rumah. Gadang. Ha, ambun paruik, pegangan kunci. Jadi, tatanan adat itu di Minangkabau tu memanglah lengkap sebenarnya, Mak Dang? Sudah lengkap. Nah, tinggal di awak kini ni makainyo. Nah, hindari juo lah. Sipaik nan ado kini. Ya. Rumpuik di parak urang labiah rancak dari bungo di pakarangan awak. Akianyo adaik budaya urang nan pakai. Ah, nan awak batinggaan. Ha. Nah, cubolah caliak di kini. Urang pai marantau buek jo organisasi nagari awak, bisa jo fungsi sadonyo. Iyo, ya. Awak sandiri nagari ndak baorganisasi. Ndak balimbago. Hah? Aktiviti buek kampuang, ya. Ha. Banyak nagari tu ka anu leh, ka salasai. Ha, kan ado, Mak Dang. Apo? Kalau kan, kan ado tu. Yo, kan tu kalau dicaliak dari, caliak dulu sejarahnyo. Iyo, iyo. Bilo kan tu didirian? Tahun 83, setelah limo jorong dijadikan tigo kecamatan. Iyo, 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 iyo. Itu kan, dan ndak ado oleh pemerintah nagari. Iyo, iyo. Yang di salamo ko di anu oleh jorong. Kini